Mi na Aisatu Smile Sesay, ɛn dis na di program Talk to the Camera. Tide di kamɛra de Tombo Park Market insay Waterloo, as plɛnti motoka dɛn we kin kɔmɔt na di provinces kin offload na Waterloo Market, we dis na di big makit we de na di eastern part of Freetown. Ɛn tide wi gɛt fɔ tɔk to biznɛs pipul dɛn, lɛ dɛn tɛl wi bɔt aw biznɛs tan lɛk fɔ dɛn, ɛn ɔlso aw di prays biznɛs rayt naw, if dɛn de ɛkspiriɛns ɛni prays chenj, ɛn di fud aytɛm dɛn we wisɛf de prodyus na Salone, fɔ no bɔt aw di prays biznɛs tan lɛk fɔ dɛn. Ɛn wi gɛt fɔ tɔk to pipul we dɛnsɛf kam bay, lɛ dɛn tɛl wi aw dɛn si di prays biznɛs insay di makit. Hello, welcome to this interview. Yu nem? Ramatu Tolu. Oke, so a go want fɔ lɛ yu tɛl viewers wetin yu de sɛl insay dis makit. A de sɛl bins, bɛni, pɛpɛ. Na in a de sɛl. Aw mɛni ia yu dɔn de pan dis biznɛs? Wɛl, a dɔn de lɛk 5 ia naw. Oke, so aw biznɛs tan lɛk fɔ yu rayt naw? Naw i nɔ rili izi bikɔs dis transpɔt biznɛs, tin dɛn de go ɔp, di transpɔt we wi de pe fɔ dɛn tin dɛn rayt naw, di transpɔt i tu ɛkspɛnsiv fɔ di motoka dɛn. So rayt naw, ivin na manej nɔmɔ we wi de kam sɛl, so di mɔni nɔ de kɔmɔt, lɛk, na jɔs manej nɔmɔ wi de kam manej nɔmɔ naw. Nɔto bɔt da yuj prɔfit egen. Usay yu kin go bay dɛn tin dɛn we yu de sɛl? Mi na Bamoya a de go bay. Naw, lɛk trade, wi de pe dɛn 50, 60, bɔt naw na 70, 80,000. Fɔ mi, fɔ di transpɔt we mi de pe, nɔto di lod o. Di lod trade, a de pe fɔ di ich bag sɔntɛm 20, 15, bɔt naw 30,000, na so a de pe 30, 40,000 fɔ 100 bag. So sins yu de go bay dɛn tin dɛn ya so na Luma, yu ɛkspiriɛns ɛni prays chenj? Yɛ, di prays dɛn, bikɔs dɛn mɛmɛ we de go bay dɛn bag, di fyuɛl biznɛs, so dɛn de go kɛr di lod dɛn de fa. So dɛn mɛmɛ dɛn de es prays dɛn. Lɛk da blak yay bins, trade wi de bay dɛn 1,200,000, 1,300,000, bɔt naw na 1,500,000 to 600 wi de bay. So what about the bɛni? Di bɛni na 1,350,000 wi de bay. Lɛk trade, bɛni na 1 milyɔn, bɔt naw na 1,350,000. Ɛn wi bak de kam sɛl am 5,000. Trade na 4,000, 3,500, 3,000. Bɔt naw bɛni na 5,000 bikɔs rayt naw ɛvritin dɔn go ɔp. So what about the dry pepper? Di dray pɛpɛ na 1,700,000 wi de bay. Bɔt rayt naw sɛf di sɛl i mɔ naw bikɔs sɔm man de prifa bay di rɔ wan. So di sɛl, di dray pɛpɛ nɔ de go fas fas. So ɔmɔs yu de sɛl am fɔ kɔp? 4,000. Na 4,000 a de sɛl di dray pɛpɛ. Di bins na 4,500, di bɛni na 5,000. Oke. So sins yu de se di prays dɔn chenj, aw i de afɛkt yu we de du dis biznɛs? Wɛl, rayt naw, aw i de afɛkt mi, di we wi de go bay. Rayt naw, we yu go wit, ilɛk sɛf yu go wit bɔku mɔni, trade we yu go wit smɔl mɔni, yu de ebul gɛt bɔku lod, bɔt naw, ilɛk yu go wit bɔku mɔni, yu nɔ de si bɛtɛ lod. Bikɔs rayt naw, ɛvritin dɔn go ɔp. So naw, na manej manej nɔmɔ wi de pan. So wetin na di mɛsej we yu de ad to ɔl wetin yu dɔn se so kɔnsanin dis biznɛs we yu de du? Wɛl, if we de, lɛ dɛn jɔs ɛp wi, lɛ dɛn manej fɔ wi, lɛ di fyuɛl go dɔŋ, lɛ di tin dɛn bak go dɔŋ. Lɛ dɛn ebul manej manej fɔ wi, lɛ wi bak de sɔvayv. Bikɔs na tin nɔ rili izi na dis kɔntri ya. Yu lɛf yu kɔntri, yu go na ɔda man kɔntri bak, na sɔfanɛs wi de go de pan. Thank you very much. Yɛ. Aminata Kamara. Oke, a go want fɔ lɛ yu tɛl viewers wetin yu de sɛl. A de sɛl rɔ pɛpɛ. Oke, us tayp pɛpɛ dɛn yu de sɛl? Bikɔs wi gɛt difrɛn tayp ɔf rɔ pɛpɛ. A de sɛl nɛnɛ kɔrɔ, a de sɛl big pɛpɛ. So di nɛnɛ kɔrɔ, ɔmɔs yu kin bay am fɔ bag? A de bay am 1,200,000. What about the big pepper? A de bay am 900. So yu ɛkspiriɛns ɛni prays chenj? Yɛs, ma. Di prays rili rili chenj bikɔs ɔf di transpɔteshɔn biznɛs. Wi bin bay, bay dɛn tɛm ya ren sizin, wi nɔ de bay pɛpɛ ɔp to di prays rayt naw we wi de bay pɛpɛ, rayt? So dis fyuɛl biznɛs de rili rili afɛkt wi bikɔs wi bin pe fɔ prays fɔ pɛpɛ frɔm di vilej fɔ kam na Waterloo. Wi bin pe lɛk mɔntli dɛn 15 fɔ bag. Naw di bag fɔ pul am na vilej fɔ kam is up to 30, 35,000. Bikɔs ɔf way? Dis transpɔteshɔn biznɛs, i de rili de afɛkt wi di biznɛs uman dɛn. So dat na in de mek rayt naw di prays, i rili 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 chenj. Wi bin de bay pɛpɛ 600, 700, naw wi de bay pɛpɛ ɔp to 800, 900. Nɛnɛ kɔrɔ wi bin bay am 1,900,000 fɔ bag. Naw wi de bay am 1,200,000, which of course di prays nɔ fɔ de so. Dɛn nɔ de lɛ da kɔmplen, na jɔs bikɔs ɔf dɛn jɔs de kɔmplen se na bikɔs ɔf transpɔt biznɛs. Ɛn di fyuɛl, i rili, rili kɔstli. So wi de apil to di gɔvmɛnt, duya mek dɛn ɛp fɔ dis fyuɛl biznɛs. Lɛ di prays ebul lɛs so dat wi bak go ebul de bay biznɛs we go ebul sɔsten wit wi famili dɛn. Duya wi de apil to di gɔvmɛnt, duya wi de beg. Lɛ di fyuɛl in prays lɛs so dat wi bak go gɛt blo-blo to wi yon biznɛs we wi de du. Bɔt di biznɛs de rili, rili mɔna wi. So ɔmɔs yu de sɛl di kɔp fɔ di pɛpɛ? A de sɛl am 3,500, 5,000 fɔ kɔp. So uswan na di 5,000, uswan na di 3,500? Di nɛnɛn kɔrɔ na 5,000, big pɛpɛ na 3,500. So pɔsin go se nɛnɛn kɔrɔ ɛn dis big pɛpɛ, na ya wi de plant am? Na ya wi de plant am. Bɔt way di prays? Way di prays fɔ chenj? Bikɔs ɔf di transpɔteshɔn biznɛs. Dɛn de apil se di transpɔt biznɛs mɔna, so na in de mek dɛn de inkris di prays fɔ wi. So aw biznɛs tan lɛk fɔ yu rayt naw? Rayt naw, biznɛs, i nɔ rili izi fɔ wi rayt naw. Bikɔs aw wi de go bay ɛn aw wi de kam sɛl, di biznɛs, i rili slo. I nɔ de go fast lɛk aw i bin de go bifo. Bikɔs if di prays tu lɛs, wi go ebul sɛl aw di pipul dɛn go want fɔ lɛ wi sɛl. Bɔt we di prays dɔn es ɔp, so wi nɔ go ebul sɛl to di we di pipul dɛn want. So di biznɛs nɔ de go fast, ɛn wi de rili stren. Okay. Thank you very much. Wɛlkɔm. Adam Sekagbo. Oke, a go want fɔ lɛ yu tɛl viewers wetin yu de sɛl insay di Tombo Park Makit. Na sɔl. Ɔmɔs yu de bay di sɔl? Na 100,000. 100,000 fɔ wetin? Fɔ di bag. So ɔmɔs yu de sɛl am fɔ kɔp? Na 2,000. Usay yu kin go bay di sɔl di bag? Na Doya. Oke. So yu ɛkspiriɛns ɛni prays chenj? Lɛk aw yu bin de bay am bifo, na so stil yu de bay di sɔl? Yɛ, na so stil a de bay am. Oke, so aw biznɛs tan lɛk fɔ yu rayt naw? Na so nɔmɔ a de sɛl smɔl smɔl. Mi bak a de gɛt mi yon smɔl smɔl. Oke, so ɔmɛni ia yu dɔn tek fɔ sɛl sɔl? A nɔ 1 ia de yet o, a nɔ 6 mɔnt yet sɛf. Oke, so wetin yu bin de du bifo yu stat fɔ sɛl sɔl? Nɔ, a nɔ wan de sɛl yet. Wetin yu bin de du bifo? A nɔ wan de sɛl natin yet. Na di sɔl nɔmɔ a kam stat fɔ sɛl. Oke, so naw we yu dɔn jɔyn di makit uman dɛn insay di makit, aw yu si biznɛs? Aw yu de si di biznɛs rayt naw? Na smɔl smɔl. Oke. Bɔt yu de ebul fɔ gɛt yu prɔfit de? Yu de gɛt wetin Gɔd de mak fɔ yu. Oke. Thank you very much. Yɛs, ma. Na mi nem Kumba Mansare. Us biznɛs yu de du insay dis makit? Na Maggi Maggi a de sɛl. So us tayp Maggi dɛn we yu de sɛl? A de sɛl Onga, Sweetie, Tap Tap, Mr Chef. So aw lɔng yu dɔn tek fɔ sɛl Maggi? Maggi rayt naw na di 1 ia so a de pan am. So aw biznɛs tan lɛk fɔ yu rayt naw? Wɛl, manej, bɔt rayt naw di biznɛs i nɔ izi fɔ wi. Oke. So yu ɛkspiriɛns ɛni prays chenj fɔ di Maggi dɛn? Yɛs, ma. Lɛk Onga trado, wi bin de bay am 350,000, bɔt rayt naw wi de bay am 390,000. So wi de manej nɔmɔ naw, bɔt rayt naw di biznɛs i nɔ izi fɔ nɔmɔ lɛ yu nɔ sidɔm aydul. So we di prays chenj, aw i de afɛkt yu? Rayt naw, we di prays dɔn chenj, i de afɛkt mi bikɔs rayt naw sɛl nɔ de. Di baya dɛn we wi de tɛl dɛn se 33,000, dɛn nɔ de bay am. Dɛn dɔn yus to da 31 bikɔs di prays dɔn chenj. Rayt naw, di sɛl i nɔ izi. So wetin na di mɛsej we yu de sɛn awt de to ɔtɔriti dɛn we de in chaj fɔ biznɛs na di kɔntri? So wetin a wan gɛt fɔ tɛl dɛn, di biznɛs, lɛ dɛn mayn am fɔ rayt naw, biznɛs nɔ izi o. Ɔltin dɔn go ɔp. So wi de beg dɛn naw, di biznɛs, lɛ dɛn put am dɔŋ fɔ wi. Fɔ nɔmɔ lɛ wi bak gɛt wi an to mɔt. Thank you very much. Thank you too. Mi na Mɔmi Esther, Esther Kaloko. Oke. Usay yu ste? A de Hill Court Road Garage, 3 Hill Court Road Garage. Oke, bɔt wi si yu de Tombo Park Market, yu kam bay bay. So wetin de go? Yɛs, mi na evangelist. A kin kam du evangelism, poda poda evangelism. So we a kin kam du evangelism, frɔm de a kin pas na makit ya, a bay bay naw bifo a de go. Bikɔs we Waterloo, i kin rizonebul smɔl pas we yu bay na tɔŋ. Bikɔs lɛk di kasava lif naw, yu kam mit am na 1,000 fɔ tay. If na tɔŋ naw, na 3,000, 5,000 yu de bay fɔ tay. So a kin yuz da ɔpɔtyuniti de. Frɔm de naw, a kin jɔs kam nɔmɔ bay bay na so bifo a de go naw. So we a de go bak, a de go ɛn prich. We a de kam, kam ɛn prich. Oke. So aw yu si di prays fɔ di fud aytɛm dɛn insay Waterloo Market? Wɛl, plasas, i nɔ tu bad. Plasas de pas na tɔŋ, bɔt di fish ɛn di ɔda tin, ɔl i nɔ izi. Jɔs lɛk nɔmɔ na tɔŋ, na di sem tin. We yu kam na Waterloo, na di sem tin na tɔŋ, bikɔs di fish ya we dɛn de sɛl na ya, na so dɛn de sɛl na Waterloo. Di ɔda tin dɛn bak na so, bikɔs pɛpɛ bak na tɔŋ dɛn de sɛl 3,000, ya bak 3,000. So na ɔlmos di sem tin. So, what about the pamayn and the rest? Pamayn ɛn di rɛs na di sem tin. Bikɔs pusawa na 2,500 ya, na tɔŋ bak na 2,500. Oyi bak na 2,500 ya, ɛn bak na 2,500. Dɛn di pamayn bak na di sem tin, 5,000, ya na bak na 5,000. So na ɔlmos di sem tin. So ɔmɔs yu kin ol, lɛk tide we yu kam na makit fɔ kam bay bay, ɔmɔs yu bin ol fɔ dat? Wɛl, sɔntɛm, bikɔs sɔntɛm if yu ol sɛf, yu ol dɛn 200, 300 sɛf, i nɔ go du fɔ bay bay. Pas sɔntɛm yu go bay sɔm tin dɛn, na di balans tin dɛn yu go bay na os, bikɔs yu go gɛt dɛn pɛti treda dɛn na os, yu go ebul bay sɔm di ɔda af tin dɛn we de lɛf. Bikɔs di mɔni naw, di makit say nɔ izi. Ɛnitin we yu de bay naw, if yu nɔ gɛt sɔfishɛnt mɔni, yu nɔ go ebul bay ɔltin bikɔs di makit tranga. Things are not easy. Transpɔt we dɔn go ɔp. Transpɔt, mi pe 8,000 fɔ kaya. A kɔmɔt frɔm Tɔŋ to ya, na 8,000 a pe. A de kam pe 8,000 bak fɔ go. So yu si, bikɔs dɛn se di pɛtrol na 20,000 dɛn de bay naw. So na 2 dez plasas yu de go kuk? Yɛs, na 2 dez plasas, bikɔs yu nɔ go ebul kuk 1 de plasas naw bikɔs di mɔni, bikɔs yu go dɔn bay, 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 bay fɔ kuk, se yu go si am se if a it am wan gren de, wet fɔ di ɔda de, wetin yu go gɛt? So yu go jɔs manej am fɔ 2 dez. Oke. So wetin na di mɛsej we yu de sɛn to ɔtɔriti dɛn we de in chaj fɔ di prays biznɛs ɛn di fud biznɛs na di makit? Wɛl, bikɔs yu no se Salon pipul dɛn, wi stepul fud na rɛs, na in na wi stepul fud. So if di rɛs kin kam dɔŋ, tin dɛn fɔ kuk di rɛs kam dɔŋ, i go bɛtɛ. Bikɔs lɛk ɔda kɔntri naw, dɛn go se dɛn go mek makaroni, dis, dat, af af it. Bɔt ya na rɛs nɔmɔ na wi dipɛn pan mɔ, yu si. So if dɛn de put sɔmtin dɛn de dɔŋ, i go bɛtɛ fɔ wi Salon pipul dɛn insay Jizɔs in nem. Thank you very much. Okay, God bless you too in Jesus' name. Jibrila Fofana. Us biznɛs yu de du insay di makit? Sɛl rɛs ɛn yabas. So yu de sɛl rɛs, yu de sɛl yabas. Naw lɛ wi tɔk bɔt di rɛs fɔs bifo wi tɔk bɔt di yabas. Ɔmɔs yu de bay di rɛs, di bag? Di bag, a de bay am 435, 430. Us tayp rɛs dɛn? Pusha ɛn Wero. So ɔmɔs yu de bay di pusha? Di pusha, a de bay am 430. So what about di OAU? A de bay am 395. Oke, so ɔmɔs yu de sɛl am bay kɔp? Two five. Ɔl tu di rɛs dɛn na two five? Two five fɔ di kɔp. So yu ɛkspiriɛns ɛni prays chenj fɔ di rɛs? Yɛ, durin di tɛm wi de bay am 250 fɔ kɔp, ɛn naw ɛvritin dɔn chenj. So naw we yu notis se ɛvritin dɔn chenj, aw dat de afɛkt yu we de du dis rɛs? Wi de mɔna wi. Wi lɛk usay wi gɛt bɔku famili dɛn na os, wi de mɔna wi. Wi gi smɔl chɔp mɔni ɛn de ritɔn am se chɔp mɔni smɔl. So what about di yabas? Di yabas, na da uman na in de go bay am. Mi nɔ sabi in yon prays. Na di rɛs nɔmɔ in yon prays a sabi. Thank you very much. Yes, sir. Thank you too. Yɛs, na mi nem Ali Conteh. Oke, so wetin yu de sɛl insay di makit? Na yabas na a de sɛl. Dis yabas, usay yu kin go bay am? Na insay di makit. Na bay bag yu de bay am ɔ na kɔnt yu de go kɔnt am? Na di bag na a de bay. Ɔmɔs yu de bay di bag? Aw di yabas biznɛs tan lɛk fɔ yu rayt naw? Yabas rayt naw, wi de bay 190, 200,000. Wi nɔ de gɛt bɛtɛ prɔfit. I de tɔn aut sɔntɛm na 5,000, 10,000, na in nɔmɔ wi de gɛt pan di bag. So ɔmɛni ia yu dɔn tek fɔ sɛl yabas? Na di 1 ia na in de go so, na shushi a bin de sɛl. 1 ia na in de go so naw. Wetin yu bin de sɛl? Na avak a bin de sɛl, bɔt rayt naw di avak dɛn dɔn de ya. Oke. So naw aw yu si di yabas in yon sɛl wit di avak? Avak i bin bɛtɛ, bɔt rayt naw i dɔn de ya, na in mek a go pan di yabas fɔs, we a dɔn bɔn. So wetin na di mɛsej we yu de ad to ɔl wetin yu dɔn se? Yabas i de ya, i nɔ gɛt bɛtɛ prɔfit. Thank you very much. Okay, later. Thank you. As una dɔn lisin to pipul we de sɛl insay Waterloo Makit, we pipul kin nɔmali kɔl Tombul Park Makit, wetin dɛn dɔn tɔk bɔt di prays biznɛs. As di wan dɛn we wi tɔk to se, rayt naw, dɛn we de du di biznɛs, i rili nɔ izi fɔ dɛn. As most ɔf dɛn de tɔk se bikɔs ɔf di transpɔteshɔn ishu, di fyuɛl we dɔn go ɔp de afɛkt dɛn we de du dɛn biznɛs dɛn ya. Ɛn wi tɔk to pɔsin we insɛf kam bay. I se naw yu nɔ go ol smɔl mɔni, yu kam na makit. Ɛn bikɔs ɔf di amawnt ɔf mɔni we i de ol fɔ kam bay, dat de mek i de kuk 2 dez sɔs. Mi na Aisatu Smile Sesay. Until we meet again to another edition of the program Talk to the Camera, I say, tata.